ចុយអញ្ចឹងមិនងាយទេផ្លេចបើកមិចសោរនេះនឹងអស់គ្នាអូខេអញ្ចឹងត្រឡប់មកវិញជាមួយនឹងការគូតផាក់ជីសម្រាប់អានឡាយរដូវកាលទី2នៅក្នុងហ្គេមទី2ដោយហ្គេមទី1គឺបានឈីខឹននីណឺទៅលើស្ពេអង្គរសម្រាប់ហ្គេមទី2គឺនៅហោះមកយើងគឺចាញ់មកពីហោទីនទៅកាន់ដូចហើយគណៈពេលនេះគឺពូគាត់កំពុងតែធ្វើការហោតំបន់ចុះហៀងខ្លួនផ្ទាល់តែម្ដងបែរហើយមើលពូគាត់នឹងចុះនៅតំបន់ណាខ្លះតោះចុះលេខមកមើលទាំងអស់គ្នា អញ្ចឹងមានប្រមាណក្រុមគឺគាត់មួយពីរបីមួយពីរក្រុមគឺគាត់ធ្វើការចុះនៅហៅទីនបាទបុកទូគ្នាអីមួយក្រុមគឺហោះសើខៅមួយក្រុមទីទៅផារ៉ាដាយហើយមួយក្រុមនេះគឺចុះទៅប៊ុនខេមមានមួយក្រុមនេះទៅម្ដុំខ្វរីហើយពីរក្រុមទៅកំពង់មួយក្រុមគឺទៅខេមឆាលីមួយក្រុមទៅសមីបាញ់នឹងមានណារូនក៏មានណាសិតតំបន់ធំសំខាន់ណាស់យើងទៅមើលនៅក្នុងហៅទីទាំងអស់គ្នាគណៈពេលនេះគឺ 5KX លូតបានកំភ្លើងធំមួយឯងបាទកំភ្លើងចេញថ្មីចំណាយវីសា20ពីរកំពុងនៅផ្ទះបាទនេះមិនទេនៅសាគេពត់ច្រើនអាយ៉ាណុកមួយបាត់ហើយពីខាងឡងខេអេកបាទនៅខាងសម្យ៉ាត់ខាងក្រៅផ្ទះណុកភ្លាមៗទៅលើវីសា20ពីរផ្ទាល់តែម្ដងអូខេហក់ចូលមួយក៏បាយចេញមកបណ្ដាបណ្ដាខណៈពេលនេះរួចផ្លេចគឺកំពុងធ្វើការចាំគ្នាបងនេះគ្នាបាទរើសទៅរ៉ាម៉ៅជាមួយនឹងយ៉ាតែតេះអូហូណុកមួយទៅលើ KSO វិញដូចគ្នាបាទឡងគេបដាច់ទៅលើវីសាបាទដាច់ក្រេណាកាគឺបដាច់ទៅលើគុំស៊ីយ៉ាដូចគ្នាបាទទៅប៉ះមកមិនចាំបាញ់វាងលើបាទស៊ូវយូវីឡងគេអេកពួកគាត់អស់គាត់កំភ្លើងគាត់មួយទៀតថយមិនសិនបាទអាយ៉ាណុកពីក្រេណាកាវិញមួយដូចគ្នាបាទជាមួយនឹង M16 ធ្វើការផ្លេងមកខាងស្ដាំវិញដូចគ្នាបាទហក់ចេញមួយរះទៅខាងលើខណៈពេលគេកំពុងទៅហីរបស់គ្នាបុកចូលទៅតាមដងយ៉ាងណាទៅហើយអាយ៉ាបាទគេចេញនេះខាងក្រៅ นอกนั้นเหลือแต่บอลเตะไฟก็ยังคงจะจำก่อนด้วยคืนนี้ไอ้ยังช่วยคืนนี้บ้างมวยตัวหนึ่งปีเหาะโจมเอาน็อกมวยบ้าจังมวยลองเตะได้แต่ปีโอ้โหกระไรบ้ากดฟื้นการซีอย่างอ๋อแต้มน้องแม่กดคือใบเขียวไฮอะไรใกล้คือซีบานมวยแต่สมัครเฉพาะวัดบัตรออกปีที่คืนนี้มันได้ปีซีบุญบ้าขณะนี้คือสำหรับ สวอปในขนมทีมดอสแกมได้บัตรหายมุนเกตมาดองแบ่งยืนตุ่มเลยจะมือเด็กครอมบุกวัดเสือป้าในตอนเหมือนได้ฉีดขมปงอ่ะอ๋อบุกวัดถอยมาควอรี่บาร์ไรจันจะดอกให้มาครอมนี่คือเนื้อขมปงตัวดำดองสมัยครอมเนื้อขมปงนี่คือฉีดครอมเหล็กใบแบ่งเพราะเหล็กใบคือฉีดครอมบุกดอกคนใช่ให้สมัยไปนั้นคือมีการจับบานปีค้างครอมสเปย์อย่างโก้คิงลูกก็กวาดลามของเลือดต่อการลูกบุกวัดอีกเนี่ยเนื้อขนมรุ่นคือมีเหมือนครอมเทียด ปีครอมเหล็กปีคือทีมเลนเลนแบบไอ้สมัยนั้นสมัยก็มีมาครอมด้วยคนนี้มิสเตอร์บลูอีลาซีบาเวงเอ็กดาชิครอมเหล็กด็อกคือชิครอมเดอะเมอร์ซีโอเคขณะเป็นนี้ปุ๊กวัดในประตอการลูดตามทอมมาแดงเหียงล้วนเดือดตอนมีสมาชิกนั่นแหละควอเทอร์ปังนี้เลยพรำคือในคางควอเทอร์ตัวรองรองในชีวิตจำนวนกี่รายนี่คือฮาร์ทแท้ดัมบันมอร์นะบีเมียนนี่บางเวีย ហើយនៅក្នុងរូនគឺមានមួយក្រុមដូចគ្នាពីរក្រុមលេខ2ហ្នឹងឯងបាទលេខ2គឺជាក្រុមធីមលេខ2ហ្នឹងឯងតាតមកគឺមានការចាប់បានជាមួយនឹងក្រុមខាវបពតខាវជាមួយតាតមកគឺចាប់បានតែ2ធម្មតាបែរហ្នឹងគឺមានគេចុះពីរក្រុមបែរគ្នាតាមមិនអ្នកចុះគឺពួកគាត់ចែកមានលូបតែមើលទៅដល់រត់ហាក់បីដូចដាច់បងបន្តិចទេបាទឆ្ងាយវិញគេបន្តិច ក៏ថាមិនជាអ្វីទេនៅក្នុងផារ៉ាដាយគឺមានមួយក្រុមពីរក្រុមលេខ9គឺអូនិកស្ពតតែម្តងជឿអ្នកនោះជួយការសុផតទៅលើក្រុមអាយដលអ្នកនោះនេះបានតាមរយៈការខមមិនក្នុងក្រោមហ្នឹងបាទមួយណាយ៉ាងណាមិនដូចនឹងពួកគាត់បានបន្ទុកតិចឈ្នះចាញ់ឬយ៉ាងណាក៏ពួកគាត់អាចមានទឹកចិត្តនៅក្នុងការប្រកួតដែលសារតែការគ្រប់គ្រងរបស់អ្នកនោះនេះដែរតែខ្ញុំជួនបាទខុសត្រូវទួតយ៉ាងនេះបានអេអេអេអូខេ ขณะเป็นนี่ตัวไอ้พวกว่าประตอแกหรือไอ้ที่มาพวกว่าตามทอมนะดรอปตีมวยคือทะเลมาไอ้ย่อมหนังหงจามือบาดอดเฉยเนี่ยน้องนี่น้องนี่ทางนั้นคือน้องดรอปตีมวยนี่คือหนังเมียนเอาไว้ได้แบบยืนหงจามเช็คมือน้องนี้งานจะเอาไปหงวยจามดรอปดรอปนี่คือทะเลในจอมลำบอลหาวตินไอ้หนังกรมเลย
12គឺគាត់មកលូតនឹងបានគឺក្រុម The Glorious បានមាន Gray មាន Rick គឺគាត់អាចមកលូតនៅកន្លែងហ្នឹងបានព្រោះម្ដុំហ្នឹងមកជាហៀងកោះនេះគឺវាយផ្ដាច់តែម្ដងអត់មានក្រុមណាដែលគាត់អាចទៅតន់ចូលទៅយកឲ្យ Team Man ចូលទៅក្បែរក្បែរហ្នឹងទេល្មមល្មមគួសមដែរប៉ុន្តែមានមួយក្រុមទៀតគាត់កំពុងធ្វើការឆ្លងមកពីរូនេះពីក្រុមលេខ2 Team Lane ហ្នឹងឯងបាននៅក្នុង Boot Camp គឺមានការចាប់បានពីក្រុមលេខ6ដែលជាក្រុម Team Magic Environment ដែលជាក្រុមលេខ Game ដែរបាទពួកគាត់លេងដល់លេខដូចគ្នាយើងទៅមើលត្រប់នំទាំងអស់គ្នាខ្ញុំចាប់ផ្ដើមមើលត្រប់អាយអូយគណៈនេះគឺយើងឃើញនៅក្នុងត្រប់នេះគឺមាន100គ្រាប់quick draw time bomb មួយ level 3ហើយក្នុង level 3ក៏តាប់ level 3ជាមួយនឹង gallery zoot អាយស្មៅតែ mapម៉ាប់ហ្នឹងក៏ល្អដែរមានអាចស្មើព្រោះវាពណ៌ឡើងបៃតងខ្ចីចឹងហ្នឹងបាទខ្លាចតែមានអាម៉ាប់มันប្រវាក់នៅក្នុងខោរីគឺមានមួយក្រុមដែលពួកគាត់នៅបន្តការលូតវោតាមធម្មតាអត់ទាន់លូតអស់ហើយពួកកន្លែងហ្នឹងធំមែនទែនអាហ្នឹងគឺជាហើយតំបន់អណ្ដងមរណៈគឺមានច្រើនមែនតែនបាទរបស់គឺមានច្រើនហើយវាដាក់នៅតាមតំបន់កលៈកលិកឡុកលិកឡុងគឺវាលូតមែនតែនចំណែកខាងក្រុមស្ពេងកើគាត់ចេញមកពីបៃណានេះគាត់បន្តការបុកចូលស្រួនបតាមមើលគោដៅរបស់គាត់នេះគឺចង់ដើរលូតតាមផ្ទះកដាកដាឡាឡាចូលទៅចំចំណុចកដាស្រួននេះហើយងាយស្រួលក្នុងការមែកស្រួននៅពេលដែលវាកឹបមកគឺពួកគាត់នៅក្បែរក្បែរនោះគឺងាយស្រួលនៅក្នុងការផ្លែងចូលស្រួនឬមួយក៏ពត់ចូលទៅស្រួនផ្ទាល់ឬមួយក៏នៅអាចធ្វើការតដៃជាមួយនឹងគេបានជួយដូចគ្នាបន្តែក្រុមនៅប្រវត្តិដែលនៅខែស្រួននេះគឺមានដូចជាក្រុមដែលមកពីកំពង់ក្រុមដែលចេញមកពីដកក៏ដូចជាក្រុមដែលចេញមកពីខេមឆាលីគឺនៅឆ្ងាយជាពិសេសគឺក្រុមពីដកបាទដមស៊ីក៏ប្រវត្តិដូចគ្នាឆ្ងាយគាត់សមដែរមកក្រុមដែលចេញមកពីផារ៉ាដាយពីក្រុមលេខ9គឺជាក្រុម Phoenix Sport គាត់អាចនឹងប៉ះជាមួយក្រុមលេខ8ដៃគូរបស់គាត់គឺ Benten បាទខៅនេះក្រុមរបស់គាត់នៅខៅសម្រាប់លេខ8គាត់ដាក់ឈ្មោះថា Benten Benten ហើយដល់ហើយណាយ៉ាងណាគួរគាត់នៅបន្តការលូតតែមានអារម្មណ៍ថាដូចជាមានគេលូតហើយគួរគាត់ថយចេញមកពីតាតមកវិញផ្ទាល់តែម្ដងដូចមកចាំកាក់គេនៅខៅទៅក៏មិនម្ដងដែរបាទនឹងលើកការពិចារណាការពិភាក្សាទៅលើក្រុមរបស់គាត់នេះគ្នា Jackie 4K នេះគឺអត់ចោលតែសោះតែម្ដងខាងណានិយាយព្រោះដៃគាត់មើលទៅជំនាញខាងសារហ្គេមមុនគឺឃើញថាក្បាលក្បាលក្បាលក្បាលច្រើនគួរសមដែរបាទអែមមែនទេហើយអូជា anyway ទោះបីជាខ្ញុំ stream សម្រាប់ធួមមិនក៏ដោយខ្ញុំសូមអរគុណដល់អ្នកដែលគាត់ support ខ្ញុំណាគាត់ឲ្យ style អីខ្ញុំអរគុណច្រើនមែនទែន operator បាទ thank you so much bro តើអាចដាក់ឈ្មោះលើ stream មកឲ្យសូមទោសមែនទែនបើសិនជាចង់ឲ្យខ្ញុំអាចចាំចង់ឃើញឈ្មោះចង់អីអាចចាំដល់ពេលដែលខ្ញុំចប់ tournament ខ្ញុំ live gameplay ចាំឲ្យខ្ញុំបានដែរអេអញ្ចឹងយើងឃើញថាគណៈពេលនេះ drop គឺមានការយកបានពីខាង Corona Naga នៅខាងក្រុមលេខ12ដែលជាក្រុម The Glorious បាទហើយគាត់ចែកគ្នាគាត់កាន់100គ្រាប់ install accessory គឺគាត់ឲ្យទៅ Rick ដែលជាអ្នកកាន់ទៅលើអត់មានកាន់អីព្រោះគាត់ពាក់ទៅលើ Glory Shoot ជាមួយមុខ level 3ហើយនឹងឲ្យ Pro level 3ដូចថាពួកគាត់នៅក្នុងសួនស្រាប់អញ្ចឹងពួកគាត់ចាំបាច់ទៅណាឆ្ងាយនៅក្បែរក្បែរ drop ហើយនៅក្នុងផ្ទះសម្រាប់ធ្វើការ cam ចាំតែម្ដងបាទប្រមោយដាស់ page file យ៉ាងហ្នឹងបបាក់តែគណៈពេលនេះក្រុមស្ពៃអង្គរកំពុងធ្វើការប៉ះគ្នាហើយបារៀមកូនគឺ knock បានមួយទៅលើ no game no pen rig gaming គឺបែកបានទៅលើ king locker វិញមួយដូចគ្នាបាទកំពុងធ្វើការ rush show សមាជិកនៅក្នុងម្នាក់ knock មួយអូខេមានការបាញ់ពីរ៉ាតាតាតាជាមួយនឹង rig gaming អូខេគាត់ធ្វើការ rewind ទៅលើគ្នាសិនហើយយ៉ាខយមកសិនព្រោះផោះចូលមកឆាបបន្តិចអស់ពាក់កណ្ដាលដែរដោអាក្រោះមួយចាក់ទៅលើ first aid មួយចេញមកសិនកន្លែងទៅមើលនៅខាងក្រៅតើពួកគាត់មានការផ្លេញយ៉ាងណាដែរជីស្ដាគាត់អត់បានប្រដាច់ទៅលើ no game no pen ទេបាទគាត់បែកមួយ knock បាត់ហើយពីជីស្ដាទៅលើរ៉ាក់តាក់តាក់ knock ផ្ទាល់ហើយនាំមានការ rush show វិរៈអង្គជាមួយនឹង ATX បាទអាណាមិញខ្ញុំខាងលើគឺ Rick Gaming ជាមួយនឹង One Boy Loy Rick Gaming គឺធ្វើការផ្លេញពីស្តាន់ជាមួយនឹង M24.6 តេះតេះទៅបាទបែកដាក់ក្បាលមួយសិន ATX បើហៅទៅលើរ៉ាក់តាក់តាក់ជាមួយនឹង no game no pen សម្រាប់រីអង្គគាត់ធ្វើការ scope ទៅសារជាថ្មីបុចប្រឡែងមកមួយសិនអត់ចំក្បាលទេបាទស្ងៀកទៅសារជាថ្មីមានការ one boy low គឺធ្វើការបាញ់ពីខាងស្ដាំទៅរះត្រូវមិនតិចដែរបាទបុចអូខេ one boy low knock ទៅលើ king looker មួយ
thoi mà sân chờ mơ có lại sân cru văn tê riêng cơ bà bọn bởi lỗ cứ khá plane biển xoay ta plật chăng ATX cứ nơi khẳng xoay nhưng dẹt đai được nha. Ok bà lấy mà có chào được nha mà nè chăm spray mà nè chăm snap ta mà đông bà buôn tôi là mùi bà lại bốc cho mùi nên spray cơ tới ruột đai được tê bà chờ mơ ok nọc từ lời 1 bởi lỗ bị ATX 3 được 2 bay cái 3 đem đông bà khinh lúc có plane mà khẳng sạch ok mùi đó bao nhiêu cái đấy ta ta nọc từ lời khinh lúc cơ bính ok bay qua vị trí xa sân cru ban từ lời khinh lúc cơ bính lõ mình đèn bà bà bạn bỏng tích cho người swing cơ của top team máy dương đa flow từ đây từ mới crom xây nhà phụ có pack này mà đong bà bà top bị kháng swing cơ cứ pack này cho mọi crom mạnh mạnh heo cùi sọt này crom là phụ có kháng được hoạt động một tích bà bà bạn tích xem đẹp game muốn ok cái này bây giờ crom lịch ram bà sẽ crom team ano ý you know đấy team you know bà quát với ca và to ca lột bác vô quát hay là những cái quát cho mà khen nó trong cái chuẩn mật nằm bón kiên xuống nằm đó lại mà quát tới đáy quát cái chanh mà bị qua thì và to bị lột qua thì quát nơi các bạn nằm được nhiều bà từ nào sinh ngày gì nơi thẳng lư ở viên ở lấy làm bốn cho mỗi lấy làm bấy cái quát nơi các bạn nên mình đến ở lấy mình cáp ba cái này nhông từ mưa từ ngọt này bà cũng ở bánh như tôi nhưng mau được nhiều tại tại gia cơ già khả năng gì ấy còn buồn lược tay bà xính phó khế quát mới tới thời hộp cho quên phủ mặc lại như cái viên tích ai alo chơi nhỉ và bạn bao check khi 4k anh đã bay mà bỏ vẹn nó chỉ nhận được hai năm chạy được nhiều bạn UB 4k nghĩa thêm mà quán nó cứ sự tật của tôi mua 4k đúng không ta mua bọc thêm bao quán kêu cho mua ở Phoenix Sport chúng mà sinh 4k quạt thở chỉ mùi là âm 16 ở con 4 bà pick up mà họp tay đi kia ấy à nhóm trong mới chơi khi phó khe của quát chuẩn bị được lượt snap thì sách hàng khá này để bà con này ta bị ghé môn màu mè mà chỉ mới thang ghé mấy cái quát ác phương ban lỗ để ghé môn nọt tôi bây giờ quát ban định mua cái đói bằng tay ở đây bà con quát cứ ở em mình đến ở lớp ba chỉ muốn nó rẹt đọc vào mũi bà con chi yêm mơ từ lượt tát mọc lại mình cái play mà tát mọc của tôi bây giờ mình cái đói của mình nhóm mình mơ đấm kia mượn đấm đấy ở game play cứ mưa tới thoáng FPP mode đèn đồng nghĩa mà chơi mình ây da bà chỉ tức là play mà chụp bách nó ghi bị giặt mình tên á của nó ghi bán cho rủa á bờ tha video là lấy á ta bà lọ tui nó ghi stop trăm bà lọ nó ngon tức là áo tức cứ có ba mà qua bà bạn nó ca ở nơi mà lại mình tên trong thử nghiệm tích nghĩa tới chóng bằng nghĩa tới chóng bằng hay bán những cái dịch cao mạnh mẽ ở trong ban này tên cứ mẹ chào đấy ở tôi tha thời các bác cứ ai nào hai phía rồi ba chất tới chất sắp bị rồi cứ ai thời các bạn ba bị mẹ mà rồi phía rồi của nó bị dịch cao nghĩa ta khổ về ta tới chóng các bác phụt bà phổ mà bà lọc đây cái này nơi hẳn khó cứ khơi nhận việc cao sẵn khoảng 8 thỏa này trọc tí bí cái thật máu nó trong ở cả lại ta mọc chân xuống anh là nơi mà ta nên smart ghi anh này có bài này nhóm cho all my mà đông nắm đưa mua của anh nâng hai tiền toàn của xuống như mưa đấng nhưng mà hình smart này khó hồn bà thật xin lỗi xưa xin dùn và hái cập lớp này ra là UB 4K còn vô được với các cánh ấy cứ bảo bạn bàn tích của nó bia được mấy biết khả năng trên AK mẹn vẫn là bởi vì cô ấy sắp lại cứ ở được khoai biết khả năng mình thế tôi là nhẹ là quá trình tốt thì khôi qua thọ ban rồi ai cái ai mà ban nó buôn tập hàng ghém cứ ai ở toàn tích mà xin được quạt trong lên trong ấy giống này tại bảo vệ ban mình đền nhẹ căn nó ban về để ban trong game mình nghĩ này còn mình biết khả năng rồi xin chỉ spray tới chấm thầm tập bay cho buôn khó cứ ai nhận đua lên này mà đồ tôi chấm được thành khá lắm được bẻ đô này chứ bà thêm quát với thuê ca độ tránh position đồ mà lược mà bị khẳng tiền tích mẹ mà đám trên mạng kháng không lên bấy quát thuê ca playing bị khẳng swing dù bị phó khai còn ở đá với máu qua lại nơi skim anh ấy bởi xin nơi skim anh bay qua bó kê đòi ở dạng thả hẹp lỡ quát thuê ca playing tránh mình tích playing cho bằng tích phong bị chà nè và bạn nơi khăn ông ca kết cu mình tới nam mối xuống nơi quát hồng chân qua đó cho trận kết hát trong tranh to làm đó này ba còn là tranh mưa kê mưa anh mưa một đứa mưa ấy dân bởi dân nhà ai khem mắt quát khem dần nhóm từ mưa từ lọc này là ngon nhất, xem đẹp nó không từ lọc tí pin cứ miên là vậy nhai, chạy mưa ngon đi, oh, cops đi, nó không từ lọc
tiếp pin đi cứ chưa cầm pull snap bàn AWM hay suppressor AO nhưng sao bây đây nên nó tập nó bị ở phía này bị thời áo chứ đi mà đòi khó chứ thay mặt bán bị ở thay bằng màu ở bên đi vì ở suppressor SO máu bị ở suppressor AO muộn về bay à còn về bay cái tấm mình dạng này tập xong bây giờ của Vitrol ai giờ anh nói thật kia phong bật đấy mau chuẩn bị trong biên sẽ hái bà smoke muối nọc bạc hơi ok mình cả bay ba đôi người được kia nơi thằng lư anh nói rất cứ nọc bạc hơi bà thôi mình dẫn chẳng có chết smoke chui của anh toàn bà ta smoke liếm cứ khó kia ra cho máu nọc tạm đồ mình cả plane trên mãi mình ở lỡ thằng không đây là môi chơi cả plane mà biển xăm cho mai không được lắm tôi quát plane biển chơi mình cả cho tôi rewind rồi anh nói rất muối bà thôi nó dẫn old man fashion của quát đang làm tới bà thiên lý của mình thôi mà đang ở đây còn ba đấy top đấy mới tập đây vô quật đang bị giảm tim môi máu của nhóm trăm và nó thích mà gọi ca em ca ở spray rồi chỉ ca snip bao vô quật này thì chẳng làm lạc lạc đây là vô quật với ca môi cứ trăm nơi snap hàng gram chẳng này bay cứ với ca spray ở flame trên hàng đam bên nhà đó quật bất kế phổ kê nó khá xuống xuống đánh mau và đá ba cái lại nó cứ là hoa mình tên nhẹ là quật hột trôi xuống cứ một vài mình tên chẳng này nó không xuống cứ quật số tích còn hai hoa trăm băng ghê đặt một chiếc đưa ra giờ là non côn và muối lan tới cưới muối ba ô thì quay nâng lo mình đây tại sao tại ok đuôi mua bị biên giờ hai từ lửa đã riết mà nghĩa mà đam tích nọc phí ok wow nọc bấy ba trộm đặt côn và muối mang trong mông ai da da ai da đặt ở to là non ba top 3 bay mà môi API thì này âm một hai bốn thằng cầm lấy từ mưa thằng lơ wing cứ minh chuẩn muốn bay cái đó để chơi mau bị kháo làm mà tiệt mốc tạt mốc hay mà cầm đít cứ hàng cầm lên làm bốn cô đã anh làm ba chuẩn muốn cầm bị bay mạnh mình có bọc cho tiền thằng môi đi kia à ya bà mưa tới bay khơi nhé chọc chọc của má châu khơi nữa ơi ở sơ xuống đi bà à ya spray môi từ lửa Jackie 4K nghệ trên mà sân của chọn ba giấy bà đo âm thấy bốn côn bốn tới vĩnh ai da nhưng cả về bị gì luôn mau vinh thằng quay bật từ bên đi kia bà ta tới ta mau Mister và sau quả tranh mà dẫn gì luôn của bông với cả play mà thằng quay bật chạm chuột thằng đam cứ bật đời sinh 4K ở UB 4K nọc mùi bà bị phô chu chạy khi 4K real mang lừa lại mau với cơ hội tranh mà còn tích cứ nọc bọc kì răng lang được chui bính à mình cả phô chu mau bị UB 4K ok khi nô thì quạt chạm bật ai giặt tay mình âm một hai buồn thì ri câu thật giật chạm từ lời energy drink mối sân có bay mối cục chào mối mà mình ta chui được lời thì phục xu này là gì tôi cast mẫu mùi ta chui một toán này đặt bạc đây lượng ngựa lá nó lượng một toán cái đá này còn món lượng lá nó ok đặt bạc được hai mà phải lấy trong non phục cái vùng bọc màu cho một bản tích xuống cấp mau mình đến xuống mượn đó nghe mà nhưng hai nơi hàng tin nó một năm đóng thì lấy lượng mà đóng mít có ba thì mà tem mau bị hàng tin toàn chi na có bông là tem tem ak đây là cái đâu ba drop tí bay lại mà trong lại năng tiết bây giờ thì rung lan từ ra hay mà cũng đây mà chắc khi bán mỗi hiểm miên thiếp quật cất thay ai lan ra bán như quật lan làm đòn cho nám mà chưa bao quát nên là tem trăm kem là lỗi gì bà thì rút vui trăm mưa play out sọc chất vừa chỉ từ hiên làm đó một môi dẫn mình là cho vô từ đó bên này chạy mưa từ đó bằng ngó cái này bà tờ dòm dối cứ bay cái mà ai ra cro giá mua là bay à cro là bay ông một hai bốn hoa màu và đá và đá bà viết các slot khác thôi mà ra với nhỉ ra hàng công lịch bay quật với cả plane trên mà không hỏi dẫn là đo lửa tua nông làm bay bật với nhỉ này cho mỗi này mau bị kéo xuống này, con mình đập mũi cho mình con mình đập. Pugot nơi ở mình cái tên mình đi kia những cái Pugot mình được đấy kì, bạn để xin chuẩn rồi lõ xem là Pugot, sân chỉ đang nhảy nhảy đưa mưa còn cuối cho ấy cứ ai nhận bay mà bao cái điều kiện thằng hai kia mưa khơi chớ nè, bây giờ kêu cho xuống mau cái anh nhẹ mẹ mưa rồi ban đầm, ta là nơi test cứ quạt xuống này, quạt mình cái lại trăm khâu bơ xem là quạt sẽ trăm bậc ở vậy thì cái ban mắt cái ban mau tập đi chẳng lừa mau vậy. Lời đi câu của tôi cắt snap được hàng spain cưới bè cho mùi nâng ông một hay bốn con bốn
con nâng lại vô ban closer hay chúng muốn đặt ban suppressor bù closer đó lại đặt chúng muốn nâng ở compensator ban này đặt ban từ suppressor ấy tay cặp lớn thì mới biết khăn này đến phổ biến chiếc phê cặp lớn từ lọc thòm lại cặp lớn từ lọc đông xẻo với chi hay ở closer nâng ấy AO để khóc xin ghế hay em nâng lỗi của mỗi tiết đây là muối bà ra cho số nó bà đá ấy đại khả năng bây giờ không quán QC ban phần muốn bằng PK ba là hai ấy đây âm một hay buồn âm for bà ở đây sống với mình ca can cho mùi nâng chú biểu cho mùi nhận âm for rồi giờ chẳng này old man fashion you want ca can cho mùi nhận ở âm 16 bà hay âm for chúng phố biên giới hát quát với các can cho mùi nhưng SLO dạ SLO hay nhưng ngọt chú bị giật ở đó SLO con buôn mình bằng nó biên giới hát quát can ở chỉ thòm nát kê lên thòm nát can đờ kê hát thay red dot holo con pi con bấy ôi ở chỗ máy bên thứ hai quạt với các can cho mùi nước chui giật côn của mùi đưa mùi quạt cất cha bị hiển sùa spray giống rồi khoai bị hiển sùa chứ giờ toàn đớn này ta bẩn vậy tha là quạt với can lược làm thứ vĩnh bằng nghĩa tới thằng nắm mình ca pa cái này bị mặt rom ấy tại vì không bị bay cho mình rom bị đọc có bông bọc từ chui nghe thò mà ra đây cái này ông một thấy bốn Mister Blue và smoke thằng nắm muối pa cái này muối bật tới bật màu ba cái lại như cái bay cái lông của phong tần nơi cái bay này mình tên bay cái ba mũi bật hơi sau đây cứ khổ bay mũi nọc mũi vì cái lông bị bay thì hàng cái lông bị đóc bè lang lơ ô pi cái lông như phong một pack này lang mình tên ở nhà tay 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 máu bè nó vui vậy ấy mà ban bị khỏi bố quát thời kết với si kiếp cho bấy bà khơi từ lưỡng Mr. và son mới tiếp tìm vậy ấy ADS chấm ok đạn đọc sang tới môi ADS tầm xa tiết nghĩa mà chơi mà đó Mr. Blue đạn bạch ba giờ là Reno mũi bà phải háo cho tầm đồng nếu mà quát cứ nó có phí dịch nìa nó sao phí ở trong lại lưỡng khí ba này quát thử làm được clear dần bởi nán kết ây da họ đọc kia nó lưỡng ấy bà hộp cho tôi smoke sẵn với cáp lên ai dạng được chỉ lưu dùm mập chướng các bài bà và anh phát một Rico lại gì quất xong ngóng lên smoke lên đàn đòn vào khơi muối ta sẽ là test bà u à cơ với mấy mạnh đỏ bách bà từ lửa Rico và háo cho tại mà đòn chẳng muốn Mr. Vassal còn lại làm một chuối toàn này đi bọc tôi chẳng muốn Mr. Vassal ai dạ nó có bọn Mr. Vassal bà thầy bà háo cho bên đi cái này bà xem mà chắc bao vuốt này còn trong phù cái nẹp bên cái đại vong mà mình bị vậy nhỉ còn làm một first game ban chuẩn muốn pin nhẹ hay bàn tay mình cast steel kia chuẩn muốn muối còn si ban là muối chứ sorry cái mình ấy Mr. Blue Watch vừa đặt nhau rồi thằng lừa bung tập bóc tu làm đấy chơi khi 4K xem mà chắc bao vuốt chưa xì luôn nó còn muối ban hai rồi ba pass muối old man passion chuẩn muối những LSKX ba thôi dân nó bao bóc old man passion mình đi cái này thằng lừa ba thôi nó dân sinh 4K làm ra show tới để thon sẵn đẹp sẵn bà khó phong mau bà đá bà bạn tích chạm từ lửa first aid mũi chiếm phính bà thon mà sẵn biên sẵn hai đường cơ đồng quân bà mũi tập rây chú bị giấc á ồ bà thế to thời mà đi ây da nhóm tập hai và hai chuyện cua từ học này sớ hôm qua chuyện cua từ thời chạy từ lời ở biên từ hai làm vĩnh tay như mưa được ngang banh mà quất con vào mũi nhí tiền hệ đấy vì mà chặt tới cho mà được món tay chẳng nam ấy cứ dương cua từ chạy làm vĩnh mơ dẫn đôi chỉ mơ đấy đôi chỉ ở phần sủa thế anh nhóm và to ca spectre từ mới quẩn tinh tiết chẳng mơ ra ca banh mà có quấn dạng mạch đấy bà phù anh những phần ha bây giờ thôi mà sớm
Omen Fashion kêu nọ mới bắt được hai bảo là quạt với cá smoke với nhà mới chui rồi Omen Fashion đã chui một toàn đi của quạt thì đua sở đong này chẳng rom đây là mỗi quạt anh chẳng pass mùa nhưng hàng Spain cơ còn lại Spain cơ cứ chạm bật chista này hàng lưới hai sẹt bà nọ mới bị ATA thì cá nó lại sập mũi spray AK bị chầm ngay mau bà bỏ màn chơi chất mà cả lỗ đây vậy thôm mát ấy mà rồi mát đấy cú sao mát mổ Mr. Sol ra mà bị hưởng lứa bàn quạt với ca thẹp thẹp cho mùa những SCS quân 4 Nhông phùng khối chung áo biển thái quạt thở quân và mùi chu bị giật cái ca bánh mà quán như trong bạc mình tích còn hai vừa thì khoảng thì khói bên nơi normal thòm ở đây tại nó giật toán cho bán chẳng mưa ơi rồi có phần này sơ quạt chạy mưa của nhưng mà hiên nó xong lại tế mà còn hai vừa ca lên mà quát xong lên nhà mưa tới mắng chu bị giật quân và mùi nó bị khó mà đá ta được chuyển kem chuyển môn rồi xuống máu cấp tôi xuống đi thẻ mấy là nam mình qua con châu xuống đấy phổ đông để mình nó lớn nè có trăm ra châu tới tam khỏi mà chỉ mơ càng ca ra châu qua có một khoản xi bàn ở mùi lại cứ chu sập muối nó gọi lượng mau thì tích tiết ấp bánh đấy mà nó đóng cái chuyện ấp bánh ây da lượng mau xa đi chẳng có gọi bánh bạn qua trong thường mà chuột có chạm thử lửa post aid môi dẫn bà của chiến hô làm mình đang xuống đi thì ăn cấp máu ấy bà nghĩa thì nó có bà chi sta bắn tay cho nó hơn là nôn giờ nó biên giới hai của bông ra cho xuống và đào ra phủ xuống tôi mình tên em bánh mấy nhưng nó quạt bánh quạt sọc quạt đôi muốn bỏ đó quạt bánh để đi quạt bánh ok bà bạn cho tôi cái mà này ấy Spain cơ bên đây thẳng lưu quạt chạm ăn cho tôi lưu xuống mặt hai nó sau là phí cái đó biên giới hai đánh bạc hai bà đã viếng Spain cơ cho mùi này không lịch phí đã chỉ crom lình lình kim lình lình ớt ban mưa ở biên thái gọt bánh nên cho mình mấy bạn quạt ớt còn bánh ok là ví nọc từ lửa chi sna muối bà phải hao từ lửa chi sna cháu chỗ comment thằng Swain nọc từ lửa ATA muối bà sao kinh lúc cơ ây da bọc từ lửa kinh lúc cơ ok nọc bọc kinh lúc cơ bên đi kia bà cho máu chicken đi nữa từ lửa crom lên lên bạn ơi chi chi lại phi ban từ lửa spay ăn cơ bà ok game tí pi thử ban và chọn nó thầm nắng hay giờ mình chụp nên nó không game tí bay và to tiệt cái này bên này xong thầm em tuyệt sân bà tam bà tam ca nhưng mưa tầm bờ biển rồi hai bông mảnh ớt ớt ách xong mà thay quất ở chip máy còn là thay quất lên kho bị thoa mà đang cứ quất phở chui giật cơm từ mũi ca ban nó quất cứ dùng cho ba chứ á phần đáp ở sân chỉ khoai ba quất cứ ở nơi là việc normally thôi mà đôi đôi cặp đo lá đôi cặp lương không kể em play dẹp up mình không ấy vậy phụ quất nó mình để khoai tục cho lang rồi cho khoai lang rồi không thôi mà nè bây giờ ai sân mà nó quất hết bán này to tục ai ốc này sẽ còn lại thì mưa từ từ đổ nông lang vĩnh